ስቲል ነቲ ናትና ጎል ወይ ዕላማ ንክትሃርሙ ብናትና ኣካይዳ ተኸተሉ እዩ ዝብሎም ዘሎ። Furthermore, with today's plan, we're also contributing to the vitality of French across Canada by increasing our francophone immigration levels outside Quebec. Is essential for Canada's future, but it must be controlled and it must be sustainable. With today's annual immigration plan, that is ኢሚግሬሽን ንካናዳ ወሳንን ኣገዳስን ነገር እዩ። እንተኾነ ግን ክንቆጻጸሮን ክንሕልዎን ዘለና ጉዳይ እዩ። Precisely what we're doing. Thank you all for being here this morning. Merci. Je passe maintenant la parole au ministre. I'll pass the floor to Minister Miller. ጃሰን ትሩዶ ናቱ ዝበሎ ቃል ሂቡ ናብ ሚኒስተር ሚለር ሂቡ። ሚኒስተር ሚለር ሕጂ እዚ መብዛሕትኹም እኳ ኣይትፈልጥዎ እንትኾኑ ኣብ ካናዳ ግን ህቡብ ዝኾነ ሚኒስተር እዩ። ብዛዕባ ኢሚግሬሽን ሚኒስተር እዩ። ኩሉ ናይ ኢሚግሬሽን ዝመፅእ ሕግታት ወፂኡ ዝዛረብ ከዓ ንሱ እዩ። ብዙሕ ኢንተርቪው ዝገብር፣ ኣብ ሬድዮ ወፂኡ ንዛረብ እዩ።